na a mungga majaw ngai salang ni hta grau myit su nga nngai. A lu ai shani re u ga law, dai ni kalang mi bai, dai Karai Kasang a mungga hta rau sha bai jawm n-gun la lu na matu, dai ni anhte hkam la na mungga ga baw hpe gaw, dai mungga hta ngang ngang tsap nga ga, ngu na jaw da hku re ai. Dai mungga hta ngang ngang tsap nga ga. Anhte shinggyim masha hpe Karai Kasang hpan da ai hpe yu ai shaloi, hkrum hkram myit masin wenyi ngu na masum hpan da ai hpe mu lu ga ai. Hkrum hkram hkam kaja timung, myit masin n hkam kaja yang mung, n mai ai hku rai nga ai. Dai hte maren, myit masin hkam kaja timung, wenyi n hkam kaja yang mung, n mai nga ai. Grau na gaw ndai wenyi le mat sai ngu yang gaw, pru mat sai ngu yang gaw, ngut sai ga rai nga i, hkum hkrang gade wa, abawng alam, grai wa n-gun ja taw timung, kata kaw na wenyi n rawng sai ngu yang gaw, si sai ngu yang gaw, hpa manu n dan mat sai i. Dai majaw, dai ni, anhte shinggyim masha a ndai hkumhkrang a matu, shinggyim masha gaw ndai hkumhkrang hpe madung dat ai rai nga. Yang gaw, anhte shangai wa shaloi kaw na, anhte kashu kasha ni hpe asak hkrung na matu chyu jaw ai i. Chyu jaw na kaba wa yang, shat jaw sha, dai kaw na gau gau na i kaba wa. Anhte kashu kasha ni kaba ging ai ram n kaba ya yang, anhte kanu kawa ni myit n pyaw i. Lama wa ga shadawn, 3 ning ram re ma gaw, htu ma nga zawn zawn sha, naw nyap taw, lam n lu hkawm taw re yang gaw, kanu kawa ni myit grai n pyaw mat sai i. Re yang gaw, dai ma hpe tsi jaw sha sai, lusha grau n-gun ja baw ni tam shaw jaw sai, ndai gaw hkumhkrang a matu rai nga. Dai majaw, ndai hkumhkrang a matu anhte ndai hku grai n-gun dat na galaw ya ra ai zawn, ndai hkumhkrang galu kaba wa na matu mung, anhte myit masin ni kung wa na matu, chye chyang wa na matu mung, anhte hpaji ni sharin ai, la amyu myu hku na ndai hpe pawm lawm na galu kaba wa hka anhte shakut ya i. Dai hte maren ya wenyi, ndai wenyi a matu mung galu kaba wa na matu gaw, ndai mungga ngu ai, dai wenyi nshawn nshak, anhte sha ra ai hku rai nga i. Dai majaw, ndai hpe, ya anhte hpung masha ni law malawng gaw, anhte mungga hpe gaw, badminton ngu ma i, badminton re jaw sha ngu na tsun ma i, kalang mi anhte buga hpung gaw byin ai i, anhte sarama langai tsun dan ai, shi kasha naw kaji ai ten hta da, anhte nawku jawng gaw sa shaloi, nai mungga htawn na ngu hkyen yang, masha ni grai shamu wa hku rai nga i, shawt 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 ngu na shamu wa shaloi, shi kasha gaw n chye na, anu dai hpa baw galaw ma ngu yang, shara la wa hku rai nga i, yum nga na matu, shamyet wa kun, dai hku lu, mungga madat na matu, shama shara la wa i, tsun yaw mungga a majaw yum, yum na matu hkyen wa le i. Dai mungga hpe gaw yup si hku na sha hkam la ma i. Dai majaw anhte hpung masha ni, wenyi kaba ging ai ram n kaba i. Ya, Chyum laika hta kasa Pawlu tsun da ai zawn, nanhte sara byin ging ai aten ayoi kaw re sai. Rai timung, ya du hkra, ja ai lusha, n lusha shi ai, ngu tsun ai gaw, ya anhte gaw mung du wa sai lu. Ya dai majaw, ya anhte KBC ni, ya 150 ni, Jubili galaw na hkyen taw sai i, anhte Hkristan tai wa 150 ni maga rai wa sai lu. Tsun ga ngu yang, anhte kung ai asak hkrung lam gaw rai wa sai. Sara byin ging ai aten gaw rai wa sai. Rai timung, dai kata gaw byin mung byin wa sai le, Karai Kasang chyeju hte anhte sara ngu ai aya hta mung tsap wa lu ai ni mung grai nga wa sai. Mung masa hta ma rai rai, sup masa hta ma rai rai, shara shagu gaw anhte grai lu tsap sai i, Karai Kasang chyeju re. Rai timung, anhte dai kata gaw, anhte hpung masha ni, ma nga naw tai taw ai hpung masha ni grai naw nga nga. Ja ai lusha, n lusha ai hpung masha ni grai naw nga nga. Dai hpa majaw, madung gaw, anhte mungga hpe n hkam la i, wenyi lusha anhte n sha. Dai majaw, dai ni, ndai mungga hta ngang ngam tsap ga ngu ai hte, yawng chyi mi bai, ngai kaw na hkawt la i, jawm n-gun la ga ngu na, ga saw dap mi wa i. Shakawn Kungdawn 119, daw kaji 100 hte daw kaji 104, 105 ni hpe hti mat na re ai. Na a ga masum, ga hpe ngai hkan nang nngai majaw, salang ni hta grau nna ngai myit su nga nngai. Na a mungga hpe hkan nang lu na matu, ngai n kaja ai lam yawng hpe koi kau nga nngai. Na a ga masum hpe ngai hte myit su nga nngai. Dai majaw, masu ai lam shagu ngai n dawng nga nngai. Na a mungga nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkumla a nhtoi rai nga ai, da i. Ya, na a ga masum ga hpe ngai hkan na, salang ni hta grau myit su nga nngai, ngu na tsun ai. Ya, asak kaba wa shagu myit su ai n rai nga, asak kaba wa shagu kung ai n rai nga i, asak she kaba timung, ya Myen ga malai, အသက်ကြီးပြီး အချိန်မစီးဘူး ngu ai ni grai naw nga i, asak she kaba wa she re, asak 40, 50 ning she re wa timung, ma nga zawn zawn, dinghku hpe atsawm sha n woi lakawn ai ni mung grai nga nga i. Dai majaw ndai mungga gaw dai hpe tsun ai rai nga, na a mungga majaw ngai salang ni hta grau myit su nga nngai da. Dai gaw, hpa baw tsun yu ta ngu yang, mungga chye ai wa, mungga hkam la ai wa gaw, asak kaji ai kaba hte n sai mat sai i. Shi a myit ai lam, shi a hkawm sa shamu shamawt ai salawat ni gaw, mungga hte hkawm ai shaloi, kung ai, zet ai, i, si mani ai, ndai hku yubak hpe koi yen lu ai, ndai hku maga rai mat ai i. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan tai nga ning le, Yesu hpe lu nga ning le, anhte yubak gaw chya nga taw, yubak gaw pyaw nga taw ai, anhte tai nga taw kun? Dai ni shaning hkying 2023 ning gaw anhte bai myit yu ga. Dai majaw, ndai mungga ngu ai shaloi, ndai mungga gaw anhte hpe i, anhte gara kaw na hpang wa ai i, anhte gara de bai wa na rai ga ai. Hpa majaw mungkan ga gaw nga taw ai i, ngu ai ni hpe ndai Chyum laika kaw na madun dan ai lu. Ndai Chyum laika hpe hti yang dai ni chye lu ai. Ngai gara kaw na sa wa, ngai gara kaw bai wa na re, ngai hpa majaw nang kaw nga taw, ndai ni gaw Chyum laika hpe n chye yang gaw n chye lu. I, ngai hpa majaw nang kaw shinggyim masha tai wa ta? I, ngai si mayu ai. I, Chyum laika hpe n chye shaloi gaw, n re ai maga she gale wa i. Dai majaw ndai mungga gaw anhte hpe, nang gara kaw na sa wa, nang gara kaw wa na re, nang hpa majaw nang kaw nga taw ai ngu ai ni hpe chye lu hkra, ndai mungga gaw anhte hpe madun dan ai ngu ai hpe mu lu ai hku re ai. Matut na ndai mungga gaw anhte shinggyim masha ni yawng a yubak lu ai chyeju re ai, n san seng ai chyeju re ai, gawng kya ai chyeju re ai ngu ai hpe mung, dai mungga gaw anhte hpe madi madawn ai i. Nang gumrawng, nang hpung sarama tai taw na, nang hpung up tai taw na, nang mungdu tai taw na, nang hpyen du tai taw na, nang jawng sarama tai taw na, nang gumrawng hpa hpa n nga ai. Dai Chyum mungga gaw dai hpe anhte hpe madun ai. Nang gaw gawng kya wa re, nang gaw n hkum tsup ai wa re, nang gaw yubak lu ai wa re, ngu ai hpe anhte hpe shadum ya, anhte hpe sharin ya, ndai hku na anhte mungga kaw na chye la lu ai. Dai majaw yubak kaw na lawt na matu mung, hkye hkrang la ai lam ra ai, Yesu hpe ra ai ngu ai hpe mungga hpe chye magang, anhte grau na chye wa hku re ai. Ning yang gaw anhte mungga hpe n chye yang gaw, Yesu a hkye hkrang la ai lam hpe mung anhte ata nhpa i, anhte myit kau ai hku re ai i. Dai majaw mungga hpe chye shaloi gaw, ngai nye a atsam hte gaw ndai hkye hkrang la ai lam ngu ai lu na n re ai ngu ai hpe, Yesu hpe ngai lu ra, Yesu hpe ngai tsawra ra, Yesu hpe ngai kamsham ra ngu ai hpe, ndai mungga hku na anhte chye na lu ai hku re ai i. Dai majaw mi a Shakawn Kungdawn laika gaw tsun ai, dai mungga gaw nye a lam a nhtoi, nye a pyengdin re ai, ngu na tsun taw ai i. Dai majaw anhte hpung masha ni nkau mi le i, hpa majaw ningsing gaw nga taw ai ta? Ningsing bungli ni gaw hpa majaw pyaw taw ai ta? Dai gaw, dai mungga n lu ai majaw re ai. Dai mungga hta n hkawm ai majaw re ai. Dai mungga hta n tsap ai majaw re ai. Dai mungga hpe n ra ai majaw, dai ningsing gaw sha rawng taw na, ningsing a amu gaw sha pyaw taw ai hpung masha ni mung law law rai taw ai. Dai majaw, nu wa hpung masha ni, Karai Kasang anhte Wunpawng sha ni hpe tsawra ai yaw, Karai Kasang tsawra ai gaw nang mung lawm ai yaw, nang ningsing gaw hkum pyaw taw, ninghtoi gaw le wa u, Nang nhtawm gaw nhtoi gaw le wa lu na matu, nhtoi re Yesu mungkan ga gaw yu wa re ai. Yesu wudang gaw si hkam ai gaw, nye a matu lawm ai zawn, na a matu mung lawm ai yaw. Dai majaw ya, anhte Chyum jawng gaw i, anhte MID Chyum jawng gaw, U Ta Hpyu Haw ngu ai langai nga i, Kayin Chyum jawng ni maga gaw. Dai U Ta Hpyu gaw, shanhte Kayin ni a labau hta mung grai mying kaba i, dai U Ta Hpyu gaw kaja wa re ai, damya re ai da yaw, damya re ai da, grai mying kaba damya re ai da, i dai ten dai prat na i grai mying kaba damya kaba re ai da. Dai wa lani mi gaw, shi wa dai sasana sara hpe damya tait katut hkum ai hku rai nga, damya sa tait ai hku rai nga i. Dai shaloi sasana sara ngu ai gaw i, sara mi hte sara mi, dai ten dai prat na gaw, ya zawn saingkyang ni mawtaw ni mung nga le i, lam hkawm la sha hkawm ai rai nga, nhpye langai sha hpye, lam hkawm na sasana, Karai Kasang a mungga hkan tsun ai sasana sara ni rai nga. Dai hpe ndai U Ta Hpyu wa sa damya tait ai hku rai nga i, shi nhpye hpye da ai majaw, gumhpraw grai lawm na she n shadu i, rai timung, dai sasana sara gaw shi hpe jaw na matu law law mung n lawm ai, rai timung, lawm ai mahte jaw na shi tsun dat ai i, Yesu wudang gaw si hkam ai gaw, na a matu mung lawm ai yaw, Karai Kasang nang hpe tsawra ai yaw, ngu na, dai sha tsun da ai, da i. Dai ga langai hte, U Ta Hpyu galai shai mat ai. U Ta Hpyu dai hpe, Yesu wudang gaw si hkam ai, Yesu mungkan gaw yu wa gaw, na a matu mung lawm ai yaw, Karai Kasang nang hpe grai tsawra ai yaw, ngu tsun ai. Ndai ga i, dai ga hte U Ta Hpyu ngu ai galai shai mat na, shanhte Kayin ni a makam labau gaw, mying kaba na ya, Kayin Chyum jawng gaw, U Ta Hpyu Haw ngu na, memory hall gap da katut ai hku rai nga ai i. Dai majaw anhte shinggyim masha gaw n shut ai gaw n nga, anhte yawng gaw, ngai ma re re, nang ma re re, shut ga ai ni chyu re, shut taw ai ni chyu re. Rai timung, dai shut taw ai kaw na sharai wa lu na matu, shut taw ai kaw na gale wa lu na matu, shut taw ai kaw na myit su wa lu na matu gaw, ndai mungga re ai, ndai mungga re i, mi yang ngai hti mat hte maren, ndai mungga gaw anhte hpe galai shai kau lu ai. Ndai mungga gaw myit n su ai ni hpe myit su kau lu ai i, ndai mungga ngu ai nhtoi hte anhte shang wa shaloi, ningsing ni hkoi mat ai. Ningsing a bungli kaw na anhte lawt wa lu ai. Dai majaw, ya shaning 2023 ning hte du sai. Ya, ndai yu taw madat taw ai nu wa hpung masha ni hte, lama wa, galoi mung n yu hkup ai, n madat hkup ai wa, lama ma a majaw i, Karai Kasang matsun na ndai hpe yu hkup, madat hkup ya, nang hpe Karai Kasang tsawra ai yaw. Karai Kasang yu wa, Yesu yu wa gaw, Yesu wudang gaw si hkam ai gaw, na a matu, nye a matu, yawng a matu re ai yaw. Dai majaw, ndai mungga ngu ai nhtoi hta anhte hkawm sa wa yang, nang lawt wa na, prawn wa na, kaba wa na yaw ngu na, daw langai hku na n-gun jaw dat mayu ai hku re ai. Ya matut na daw lahkawng hku na ngai mungga langai hpe hti na re ai. Mahte laika, daw kaba 7, daw kaji 24 kaw na 27 du hkra hti na re ai. Mahte laika, daw kaba 7, daw kaji 24 kaw na 27. Ndai nye a ga na nna hkang galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Dai marang htu nna, hka tung wa ai hte nbung bung wa na, dai nta hpe ahtu timung, lunghkrung ntsa e gaw da nga ai majaw, n kadawng lu ai. Ndai nye a ga na nna n hkang galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe zaibru jang e gap da ai masha n-ngau hte bung nga ai. Dai marang htu nna, hka tung wa ai hte nbung bung wa na, dai nta hpe wa ahtu wu ai rai nna, dai gaw kadawng daw mat ai. Dai a kadawng daw mat ai gaw nyawp rap rai nga ai, ngu nna hkaw dan mu ai. Ya, ndai Chyum daw mung, ngai ra ai Chyum daw ni kaw na langai rai sai i. Ya, anhte yawng gaw, gaw gap taw ni hte ahpya kau taw ni ngu ai jahpang gaw lawm ai da yaw, sara kaba ni tsun ai i. Gaw gap taw ai gaw, ahpya kau taw ai gaw, na lata hte le i. Dai majaw, nang gara hku asak hkrung taw ai gaw, langai ngai gaw nang galaw taw ai i. Dai majaw gaw gap taw ai shaloi, anhte makam hpe gaw gap ai, asak hkrung lam hpe gaw gap ai, hpaji hpe gaw gap ai. Dai shaloi gaw, anhte ndai mungga i. Ya ndai mungga, ya ngai gaw, ngai mungga nnan, nang KBC online mungga nnan htawn ai shani mung ngai tsun sai i. Ngai gaw, Myen mung kaw nga kaba wa majaw, Sitabu buga kaw nnan du yang, Jinghpaw ga nau i n chyoi ai, n chye tsun ai i. Dai shaloi ngai ndai hpe Jinghpaw gu mungga nnan htawn na hkyen ai shaloi, ngai ndai laika hpe hti na, nang kaw na i ndai jahtum gaw, hti ai chyum daw lai i. De a kadawn daw mat ai gaw nyawp rap rai nga ai, ngu nna hkaw dan mu ai, ngu ai. Ndai hpe ngai nau n chye na, i, ngai n chye na. Dai majaw ngai, anhte buga kaw na hpungtau langai i, anhte a matu mung kahpai taw ai, Hpa Yawng ngu ai hpungtau, Shaleng Hkep Gumja Awng hpe ngai san ai. Hpa Yawng, dai hpa baw tsun mayu ai ga ma, ngu tsun ai shaloi, nye kasha, ndai Yesu gaw sung sung htawng dan ai ga re ai i, ya, nta gap ai i, dai shaloi nyawp rap rai mat ai ngu gaw, nta run mat ai i, shi wa ngai hpe ngai Myen hku sha dai shaloi chye ai majaw, Myen hku san lan dan ai i, အိမ်ပြိုသွားတယ်၊ ရိုးရိုးပြိုသွားတယ်ဆိုရင် ကောက်ယူစရာတိုင်တွေ အမိုးတွေရှိတယ်။ ဒါ nyawp rap rai mat ai ngu gaw, တစ်စစီကွဲကြေသွားတယ်။ အေးချမ်းမြေ့မခွန်မှာ အနေသိမ့်တဲ့ တစ်စစီ la hpa n nga mat ai, yawng ayai mat ai. Kadai i mungga hpe na na, madat na, n hkang galaw ai wa, kadai sawng ai ngu ai hpe Yesu gaw chye lu na matu, sung sung, dai hpe htawng dan ai re yaw, ngu na, ngai hpe Hpa Yawng, dai hpe san lan dan na, ya htu ga ngai n malu malap ai. Dai majaw, dai ni daw lahkawng hku na n-gun jaw mayu ai gaw, anhte hpung masha ni, ya anhte KBC ni 150 Jubilee hkyen ai zawn, anhte hpung masha tai wa mung, ya 50 ning re sai, 70 ning re ai, 30 ning re ai, re ai ni grai lawm na rai nga i. Jubilee mi lu ai ni mung lawm sa re. Tsun mayu gaw anhte makam hpe gaw gap wa aten ni, grai naw, law wa sai, na wa sai i. Dai shaloi, anhte mungga hpe n na yu ai gaw, n nga daram rai sai i, n na daram rai sai. Tsun mayu gaw, nkau mi nawku jawng ma n sa ting, anhte gaw i, dinghku hpawng, la hpawng, num hpawng ngu ai ni, dai ni matut manoi galaw taw lai i. Rai nme, nawku jawng n sa ga gaw, la hpawng kaw ma rai ting, tinang nta htingbu ang na ma rai ting, sa na, mungga chyi mi chya ngu na, na ga, tsun mayu na ga ni chyu sha gaw, rai na re. Nkau mi gaw alup byin lu ai ni grai nga na re i, alup chyat da na, alup agau sau ai ni grai nga na re. Rai timung, na ga timung, madat ga timung, chye timung, n hkang galaw yang gaw, ndai Yesu gaw, ndai ga shadawn jaw hku re ai. Dai majaw, dai ni ngai hku na mung, ya shaning 2023 ning rai wa sai, ngai kaw na hkawt i, nanhte yawng mung, mungga na ga na re ai, chye na re ai, nkau mi alup mung grai lu na re. Rai timung, nang tatut hkang galaw taw kun? Yesu gaw Karai Kasang hpe tsawra, shada da tsawra mu, ngu htet ai ndai chyum daw anhte chye, agawng lu ai, alut sau ai. Rai timung, rau nga taw ai kashu kasha hpe, kanu kawa hpe, madu wa hpe, madu jan hpe, kagu hpe, kamoi hpe, kanam hpe, kahkri hpe, lu tsawra nga a kun? Dai ni shaning nang kaw bai myit yu na, ga san langai hpe san dap mayu ai. Law law ne i, lu, shi a mungga na na, hkang nan ai, hkang galaw ai ngu ai hta, dai tsawra myit. Dai majaw, Yesu gaw tsun ai, ngai gaw tara ni hpe jahten kau na matu sa n re ai da, tara ni hpe grau hkum tsup na matu ngai sa ai she re ai da i, shi hpe Hparishe ni grai mara tam ai majaw shi tsun ai i. Shi hpa hpaw hte yawng ginchum kau ai. Yesu n du shi yang, ga shaka dingsa gaw tara 600 jan i, anhte chye chyalu re ai, 613 grai nga i, tara kanu shi hte hpawt, hpa hkum galaw, hpa galaw, hpa hpe grai nga, grai nga. Rai timung, Yesu gaw ndai ni yawng hpe langai hte sha ginchum kau ai. Hpa wa ta? Karai Kasang hpe tsawra, na htingbu wa hpe tsawra, ndai hte ginchum kau ai. Dai majaw Yesu tsun ai, tsawra sai ngu yang, nang tsawra wa rai hpe lagu ngu yang, nang lagu na i? N lagu sai gaw. Dai tsawra wa hpe sat u ngu yang, nang sat na i? N sat sai gaw. Nang tsawra ai wa hpe n kaja hku maw ngu yang, maw na i? N maw sai gaw. Dai majaw, dai tsawra sai ngu ai gaw, yawng hpe shi Yesu tsun ai zawn, ginchum kau ai re ai. Dai majaw, nye a ga na na hkang galaw ai wa, n hkang galaw ai wa, i, Yesu ga shadawn jaw ai. Nye a ga na na n hkang galaw ai wa gaw, zaibru jang gaw nta gap ai masha angawk hte bung ai da. Dai nbung bung hka tung wa shaloi, dai nta kadawn daw mat ai da i. Dai a kadawn daw gaw nyawp rap rai mat ai da. Nye a ga na na hkang galaw ai wa gaw, lunghkrung ntsa nta gap ai wa, hpaji rawng ai wa hte bung ai da. Lunghkrung ntsa gap ai majaw, hka ma tung tung, nbung ma bung bung, dai gaw ngang ngang kang kang hte nga lu ai, da i. Sumyaw gaw nbung bung ai, hka tung ai ngu gaw, mungkan shinggyim masha ngu ai nga ai ten hta, nang kadai ma hpaji chye chye, nang kadai ma lu su lu su, nang kadai ma arawng lu lu, mungkan ga a sharu shatsam ai ngu gaw, hkum chyalu gaw rai nga, agunglang ngu gaw, nga chyalu gaw rai nga. Rai ting, kadai ma gunglau galaw gunglau, kadai ma yak yak, dai mungga gaw gap da sai rai yang gaw, ngang ngang kang kang, nang tawt lai lu ai hku re ai. Dai mungga hpe na na n hkang galaw ai wa gaw, na gaw na ai, chye gaw chye ai, n hkang galaw ai rai majaw, agunglang hkum wa shaloi, mayat manghkang hkum wa shaloi, nyawp rap, nyawp rap ngu ai gaw, daza si la pa n nga ai zawn na prat tai mat na ra ai. Dai majaw dai ni, anhte nu wa hpung masha ni, dai mungga hta, ngang ngang kang kang tsap na matu aten ndai ten re ai. Ya ten gaw, mungkan htum sana, Yesu yu wa sana, ngu na i, amyu myu tsun taw, agunglang ni mung law la, mayat manghkang ni mung law la, machyi makaw ni mung, hkrit ra tsang ra ni mung law la, ya covid hta majaw mung anhte grai hkrit kau sai i, ya mung du na sha re, amyu myi du, amyu myi du sha naw re na re nga, rai ting, gara ma du du, hpa ma byin byin, dai Karai Kasang a mungga hpe na la hkam la na, dai mungga hta ngang ngang tsap yang gaw, na a makam masham gaw, na a nta gaw, na a aprat gaw, tsawm ai hte, ngang ai hte, nang ndai ni hpe tawt lai na, awng dang ai lam hpe nang du wa na re, lu la na re ai, ngu na i, dai ni, dai mungga hte n-gun jaw dat ga ai law. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, dai Karai Kasang a mungga nhtoi hta hkawm na, galu kaba awng dang ai ni tai wa lu u ga, ngu na yawng hpe chyu hpyi shaman dat ya ai, grai chyeju kaba sai.